evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines khan. Union Home Minister Amit Shah January 6 tarik te Nagaland visit kuribole ase. Director General of Police, DGP Nagaland, TJ Longkumer resign kurishe. Central Nagaland Tribes Council solution nadile election te participate nakuribo koishe. Cristiano Ronaldo Riyadh te as a Al Nassr player unveiled hoishe. Nutun saal ahi kena ita Union Home Minister Amit Shah January 6 tarik te ahibole khobor ase. Aro itu piche te Prime Minister Narendra Modi bi January 10 tarik par hoi kena Nagaland visit kuribole chance ase koi kena Chief Minister Neiphiu Rio pra Tuesday din te 61st Annual Sports Meet of Zhadima Village Youth and Sports Organization, Zhadima Village te kotha koa time te janaishe. Chief Minister Rio koa toh Amit Shah January 6 tarik te ahi ase aro Prime Minister Modi bi January 13, 14 tarik te punchibole nishina ase koishe. Rio koishe ki Naga political issue laga status bi duijon central leader state visit kura time te kiba khobor janibole hope ase koishe. Prime Minister aro Home Minister Nagaland visit kura time te Naga issue laga solution janai dishe koile toh itu sobse khushi khobor hobo Naga manu karne, eneka koishe. Sources kunba para koa hisab te Amit Shah Imphal first visit kuri kena Dimapur te ahibo, state leaders logote meeting loa piche te Delhi jai jabo. ENPO leaders ke log pabole ase na nai itu kobo napare koishe. Sources koa toh center laga tinta member committee report submit kura piche te Amit Shah Eastern Nagaland visit kuribole kotha ase koishe. Frontier Nagaland separate state demand kura opor te Government of India pra ENPO laga demand reject kura piche te State Cabinet pra Tuesday din te ENPO ke appeal kuri kena tai khan laga demand aro bi ekbar re-examine, reconsider kuribole appeal kurishe, Naga manu laga large interest mon te rakhi kena. Kohima te cabinet meeting loa piche te Minister Neiba Kronu pra media ke kotha koa time te koishe ki Naga political issue top priority ase, itu karne cabinet bi ENPO ke appeal kurishe demand to re-examine kuribi koi kena. United Democratic Alliance co-chairman aro NPF Legislature Party leader Azo Nienu bi media ke kotha koa time te koishe ki Ministry of Home Affairs laga three member team bi Frontier Nagaland separate state demand kura to rule out nohobo koi kena ase koishe. Azo koa to state cabinet para autonomous council bi recommend kurishe kintu ENPO itu reject kuri dishe. Eastern Nagaland People's Organization laga main factor ki karne separate state demand kuri ase, itu main reason to development aro financial assistance ase aro itu genuine demand ase koi kena Azo Nienu pra koishe. Director General of Police, DGP Nagaland, TJ Longkumer tai la resignation January 2 tarik te di dishe. Cabinet meeting khotom hoa piche te State Government Spokesperson and Planning and Coordination, Land Revenue aro Parliamentary Affairs Minister Neiba Kronu pra koishe ki itu matter January 7 tarik te cabinet sabole ase, nutun DGP laga kotha aro dusra formalities sob January 7 tarik tak complete hoi jabo koishe. Nagaland cadre IPS seniority list hisab te 1991 batch pra Sunil Acharya, juntu itya Research and Analysis Wing laga Joint Director ase, tai list te ase, kintu Acharya Nagaland te move kuribole mon nai koishe. Next seniority list te IPS officer Rupin Sharma hi olai next DGP hobole. Itya Rupin Sharma Director General Prison, Home Guards, Civil Defence aro SDRF ase. Central Nagaland Tribes Council, CNTC, juntu te Ao, Lotha aro Sumi tribes ase, tai khan pra center te thaka BJP government pra 2018 te promise kura election for solution aro Nagaland te President's Rule demand kura to fulfill na kuri dile State Assembly election juntu itu sal February nohoile March te lobole ase, tate participate na kuribo koi kena threaten kurishe. CNTC janaishe center solution dibo koa promise to pura na kuri kena Nagaland laga assembly election nimite date announce kuribole ase koishe. CNTC categorically state kurishe ki judi center government solution nadi kena election lobo koile tai khan upai nathaki kena Eastern Nagaland People's Organization pra state assembly te participate na kuribo koa nishina hi kuribole olabo koi kena koishe. CNTC janaishe ki tai khan UDA government pra tai khan laga commitments fulfill kuribole fail hoa nimite tai khan state te President's Rule impose kuribole demand to renew kurishe koishe. Government of India pra Eastern Nagaland People's Organization laga Frontier Nagaland demand to reject kura pichete ENPO delegation khan Home Ministry officials constituted committee, juntu advisor North East AK Mishra pra head kuri kena ase, tai khan logote January 5 tarik te Guwahati te log kuri kena itu laga outcome discuss kuribole ase koishe. Official sources laga hisab te January 4 tarik te 17 member ENPO delegation khan Guwahati te ulabole ase. Union Home Ministry pra form kura panel juntu te AK Mishra, Joint Director Intelligence Bureau Dr. Mandeep Tuli aro Ministry of Home Affairs Director North East Division AK Dhyani ke January 5 tarik te log pabole nimiti koishe. Nagaland Tribes Council kali state government ke Kezoltsa aro Dzukou area te sapo laga claims khan pura mon pra uphold kuri dibole urge kurishe. Nagaland Tribes Council laga media cell pra janaishe ki concerned tribal bodies aro NGOs khan pra poila pra itu mati laga jhamala to resolve kuri kena Southern Angami Public Organization aro Mao Council laga majote bhal atmosphere banabole koshish kurishe koishe. State government pra itu mati laga jhamala opor te eku nakoi kena chup thaka laga opor te NTC khushi napa express kurishe. Council maintain kurishe ki Manipur government to itu area te armed police nimite monitor kuribole aro sapo laga movement prohibit kuribole outpost banai dishe. Hoile bi Nagaland government to itya tak bi eku kura nai koishe. Defence Minister Rajnath Singh kali 28 infrastructure projects juntu te bridges aro rasta bi thakishe, itu nation ke dedicate kurishe. Especially Ladakh, Arunachal Pradesh, Sikkim aro Jammu and Kashmir laga area khan te military preparedness thakibole aro socio-economic grow kuribole. Defence Minister itu rupees 724 crore laga project to Siyom Bridge, juntu along Yingkiong Road, Arunachal Pradesh te ase, tate program loa time te unveil kurishe koishe. Tai laga first visit ase itu border state te Chinese troops pra Tawang sector Line of Actual Control te transgression attempt kura pichete. Itu project te to 22 bridges, juntu te Siyom Bridge, tinta rasta aro alag tinta project ase. Portuguese forward Cristiano Ronaldo ke club stadium Mrsool Park Riyadh te tai laga hazar fans laga age te tai ke Al Nassr player unveil kurishe. Itu unveil kura time te Ronaldo footballs te sign kuri kena crowd khan ke dishe. Ronaldo itu unveil hoa pichete press conference te Europe te tai laga kam to khotom hoishe koi kena koishe.